I jenda iogeken kami Kejadin 2 ayat 10 seh 14. I Eden lit sada lau mbelin, janah ipalerina peken e. Kenca kepari Eden lau Hawila, i je lit emas si merim-merim ras batu permata si meherga. Kenca, ulangi kami, kenca ngepari Eden, lau enda erbelah empat, si pemena Pisun gelarna malem keleweti negeri Hawila. I je lit emas si merim-merim ras batu permata si meherga. Si peduaken Gihon gelarna malem keleweti negeri Kus. Si peteluken Tigris malem arah timur negeri Asur, janah si peempatken Eprat. Sibar em pengogenta, bujur. I jenda iturutken kami sitik penggejapen kami tentang ogenta ndai. Temanta i bas wari si sendah mekapen lau maler. Temanta enda erkawiten ras Hari Air Sedunia. Kita kerina tentu enggo meteh maka lau e me sada kebutuhen si pentingna kal i bas nggeluh-nggeluhen kerina tinepa Dibata, baik manusia, tumbuh-tumbuhen bage pe rubia-rubia. Tanpa lit lau, kerina makhluk hidup, baik manusia, tumbuh-tumbuhen ras rubia-rubia, pasti mate. Pernah ioge kami, manusia banci nggeluh, banci bertahan hidup tanpa makan, e mekapen 21 wari. Namun tanpa minum, manusia hanya bisa bertahan hidup 4 wari, paling lama 7 wari. Ndauh kal bedana. Em tandana maka lau tuhu-tuhu sada kebutuhen si utama man kegeluhen manusia, bage pe tinepa Dibata si nggeluh si deban. Kebutuhen manusia kerna lau, lau enda tentu labo terjeng guna keperlun guna minum saja, tapi bagi kita manusia enda sangat dibutuhken guna keperlunta si tep-tep wari, misalna guna keperlun masak, ridi, nyuci, bage pe kerina mbersihken rumah janah melala denga kegiatan si memang memerlukan lau. Masalahta genduari, kita kerina sangat membutuhkan lau bersih i bas ndalani kegeluhenta si tep-tep wari. Tapi ndatken lau bersih gundari, enda cukup mesera. Memang secara pribadi kami bas perumahan Cita Wisata, seh paksa enda lenga masalah kal lau enda. Walau gia kitik, tapi jarang me lau mate. Tapi bas kami loket, si nggalari PDAM melala ngeluh tentang lau. Dekah lau la erdalan, tapi gegalaren galang nina. Lau nggeluh mulai jam 8 berngi seh jam 6 pagi-pagi. E maka kerina enggo pake tengki rumahna. Akibatna pemakaian listrik semakin tinggi sebab digunakan pompa untuk mompa lau ku datas. Jadi bagenda keluh-keluhen si begi kami tentang lau enda. Jadi persoalan krisis lau enda, senina ras turang, labo Kota Medan saja si terjadi, tapi di seluruh Indonesia, bahkan menurut pemerintah terjadi di seluruh dunia. Menurut Bank Dunia, lebih 1 miliar jelma i doni enda mesera kal akapna ndatken lau bersih. Senina turang i bas kekelengen Yesus Kristus, mulihi kita bahan ogenta ndai, i je ituriken maka Dibata njadiken doni enda ras kerina isina alu mehuli. Ijadiken Dibata peken Eden ingan manusia pertama, e mekapen Adam ras Hawa, Bage pe ingan tinepana si deban, si nggeluh e makapen tumbuh-tumbuhen ras rubia-rubia. I bas peken Eden ibahan Dibata lau maler, si mbelin janah kenca lau enda ngepari peken Eden belah empat. Lau enda guna keperlun negeri-negeri si lit sikelewetna. E maka kerina tinepa Dibata ndatken lau ndai secara adil. Senina sura si nikelengi Tuhan, enggo sieteh maka Dibata njadiken doni enda alu mehuli janah tinepa, janah Dibata enggo nikapken kerina keperlun si tepana alu adil, khususna keperlun kerina enda lau, tinepa kerna lau. Si jadi penungkunen engkai maka terjadi krisis lau i doni enda. Tentu enda, si enda labo terjadi secara tiba-tiba, enggo terjadi berabad, enggo terjadi kerusakan alam secara terus-menerus selama berabad-abad akibat selain manusia terus bertambah, janah lalan ulah manusia tidak peduli man alam ciptaan Tuhan. Penebangan hutan merajalela terjadi di mana-mana. Hutan beralih fungsi menjadi kebun kelapa sawit si la menyimpan lau, malah menyerap lau. Di Kalimantan Barat ras Tengah, kerna lahan gambut si marenda nyimpan lau, genduari kerina berubah menjadi kebun kelapa sawit. Tentu enda ncedaken penyimpanan lau i bas taneh. Mata-mata lau enggo kerah. Sura senina Tuhan Yesus Kristus, genduari kai si banci silakoken guna ngkurangi krisis lau enda? Kita tentu la banci secara perorangen ngatasi masalah enda, tapi hanya bisa mengurangi. Tahun 2001 kami pernah mencubaken ngelakoken penanaman kayu mahoni i tare-tare Deleng Sinabung seluas kurang lebih 7 hektar. Ya, lahan enda si la produktif, tapi kai si terjadi? I bas November 2013 meletus Deleng Sinabung, kayu enda ndai kerina kernep kena awan panas. Meseng, tapi lit denga gundari langa meseng 1 hektar nari, tapi akses dalan la lit je. Jadi kai si banci silakoken genduari, e me kita masing-masing, e me kapen sibiasaken lah maka lau secara hemat. Pake secukupna lau i bas bakta, ula terbuang percuma. Tampung lau udan guna niram tanem-tanaman sekitar rumahta. Adi sipake air tanah sumur, e pe sihematlah, ula sempat kari air tanah tape kerah. Pengalaman kami sanga kami tading i Pontianak, ia adi sanga musim kemarau seh 3 bulan, air laut terendus atau laut masuk ku kolam penampungan PDAM, jadi terbatas produksi PDAM. Banci beroperasi pada saat laut pasang surut. Jadi lau PDAM la erdalan. Rumah-rumah terpaksa itukur ku PDAM. Alu ngantri, kadang-kadang seh pagi-pagi maka keadaan lau. E pe dibatasi MK 1 meter kubik ngenca. Guna menghemat lau, bekas cuci pakaian, sayur la ibuang, bage pe adi ridi guna nampung lau bekas ridi, maka ridi i atas baskom. Launa igunaken keperlun i kamar mandi, nyiram WC, selebihna igunaken nyiram tanaman. Em pengalaman kami sanga i ja selama 3 tahun guna gua sulitna lau. Jadi senina turang, enda ngenca si banci ngejapken si turiken kami kerna tema i bas berngi si sendah, Hari Pendeta. Nah, itu kami pengejapen kami alu ungkapen, jangan wariskan air mata kepada anak cucu kita, tapi wariskanlah mata air kepadanya. Sibar em, bujur. Contoh lebe, sanga kami tading Simpang Selayang. Lau udan enggo lau peridin kami. Asal buka sumur bor, enggo erlumba kerina ngembahken ember ku jah, banci kari kita la daten. E makana ertoto, "Tuhan, udan min ban Tuhan, gelah banci kami ridi, gelah banci kami nyuci." Pernah sange sekali mbahken kami cucian kami ku rumah mama. Sentabi ranan ningku, ku galon pe kami, ku galon minak simpang Pemda. Ku jah kami ngelegi lau, janah, ia, maaf kata ningen, BAB ku jah pe kami, perban la lit lau rumah. Enggo melimber takal kami. Adi Mamre ridi ia bas bengkelna, aku ku ja kuridi. Mati mai lau udan, e makana asal udan kenca puji Tuhan, terima kasih Tuhan, ningku nge kudumi kerina ember-emberku. Asa dang-dang-dang-dangku pe kudumi kerina. Em perluna lau kepeken. Pindah kami ku rumah, samping rumah mama sange, perban lau Tirta Nadi, la kekurangan lau memang. Enda gundari pindah kami ku Simalingkar B, melimber ka takal. Engkai? Sangana la lit lau kami enda, sangana gundari e, la lit lau. Cokken kami pe lau, la dum sada ember pe. E makana puji Tuhan ka ningku enggo curahkenna ka ujan piga-piga wari enda. Bas Simalingkar B, makana dum ka ember ban kami. Mesera lau sangana gundari. Padahal kemarau sada bulan ngenca, dung minggu kedua sange bulan Januari enggo mulai kuakap kemarau. E makana enggo mesera ka lau bas rumah kami enda. E makana terpaksa kami ka gundari, tugas Mamre ngelegi lau rembang ka memang jenda lit pancur, galang launa. Lit dua jenda pancur seberang dalan Galangah lah ningku. E makana masyarakat jenda pe enggo ka ngelegi lau ka ku pancuren ah. Janah ridi, janah nyuci. Aku la bage kutimai ka lau udan. Megati me mende ningku, gualah e ban adi la kin lau. E makana baju gundari enggo laundryken kami. La banci nyuci, la lit lau. Kepeken lau enda pe penting bas kegeluhenta, adi la kin lit lau, enggo gejapken kami Simpang Selayang sange jenda enda pe bagenda ka sangana ka la lit lau. Lau kuri kami, istilahna laundryken kami pe baju kami asa kai nggalar pe pokokna bersih baju enggo dung timbang la nyuci-nyuci baju, la ridi-ridi. Makana, ya, sijagalah, ulu lau si lit bas kita. Makana rumayan kang ningku lit je pancuren ningku Mamre pe banci taruhkenna ku rumah ka dumina ka kerina ember. Ya, tapi asal enggo kemarau ka mulihi ka, enggo ka latih kap kami, enggo tuhu. La mungkin kami kuna mukur ngembahken cucian. La mungkin kami ku jah nyuci. Gua apa pe, tayah laundryken, laundry, laundry, laundry. Adi minemen ma banci, lau isi ulang. Adi nyuci gala malu mungkin ka kami kuna mukur ngambahken cucian kami kuna mukur. Ya, numpang nyuci kami mak ningku, ma la mungkin. Terpaksa ka ku laundryken, uang keluar ka. Enggo latih. Makana perlu ka sijaga bagi kata bengkila ndai. Piga-piga lit memang contohna, adi ndiher, perkebunan sawit kita, memang sawit e memang nyerap lau, banci kari kerah kerina sekitaran jenda, memang payo ka. Makana ya, sijagalah bagi katangku ndai, ya, air, apa, ulu-ulu lau ndai lah. Aku pe labo gedang ngerana, ya, em pengalamenku mengenai lau maler ndai kugejapken mesera kepeken adi la lit lau. Bujur. Bujur, ya. Ternyata si mewakili Moria pe Lau maler, Hari Air Sedunia. Jadi, setiap tanggal 22 Maret, enda iperingati me Hari Air Sedunia. Hari Air Sedunia enda sange itetapken i Brasilia. Jadi, kai nina Mamre ndai, Mamre tuan rumah, jangan wariskan air mata kepada anak cucu kita, tapi wariskanlah mata air. Enda artina, begitu pentingnya air bagi kehidupan kita, bagi kehidupan rubia-rubia, bage ka pe sinuan-sinuan. Nah, jadi air e sangat penting. Adi bas kulanta saja pe, kulanta saja pe kurang lebih 60 sampai 70% air. Nah, sedangkan kebutuhan kita pribadi untuk minum saja kurang lebih 2 liter per hari minum air. Adi 2 liter per hari ikaliken 250, 260 juta jiwa bangsa Indonesia, piga liter kap ndu sada wari lau. Adi main-main kita kerna lau, berarti memang bahaya. Nah, jadi, em sanga em pentingna lau. Jadi, bas teologi Kristen pe, lau katakenna e me simbol kegeluhen. Simbol kegeluhen ras keselamaten. Jadi, lau enda kepeken menghidupin orang. Bagi kata Mamre ndai, pangen ia la man asangken la minem. Adi la kita man, tapi minem saja kita, banci bertahan hidup. Tapi adi man saja la kita minem, banci kita geden, la banci kita la erkesah. Geden saja, geden kita, la minem-minem. Jadi em kepentingna lau. Jadi adi sinin ka ia bas Pustaka Si Badia, adi sinin ia bas Johanes 3 ayat 5, jenda nina, "Situhuna ise pe labo banci bengket ku bas Kinirajan Dibata adi la kin ia tubuh i bas lau nari." Berarti air itu sangat penting di dalam kehidupan. Di dalam kehidupan kita. Ai maka, i bas renungenta sekali enda, iajuk kita kerina, gelah kita hati-hati menggunakan air. Ndai Mamre Moria enggo ngatakenca bahwa, kai gelarna, kita harus memulai dari sekarang menanam apa segala macam untuk melestarikan air. Nah, jadi enda kita pe i bas PJJ enda, kuakap labo lit salahna siban aksi menanam, entah tanam kai lah bas lebe-lebe rumahta misalna. Tanam sinuan-sinuan, entah sada dua batang kayu. Sebab pohon itu di samping untuk pelindung dan lain, pohon itu menyimpan cadangan air di dalam tanah. Em fungsina batang kayu. Gelah, ula kari bagi kata Moria ndai, Mama Alginta, bas rumahna kerah lau. Berarti di sekitarnya itu sudah ada yang rusak, berarti tanaman-tanaman. Mungkin faktor kebun binatang di sebelah juga bisa juga kan. Jadi em ya, jadi pentingna lau bas kegeluhenta. Jadi endam kita gundari iajuk segelah kita berhemat menggunakan air. Sebab adi sinin bas bimbingenta enda, 1% ngenca air tawar si banci sipake. Selebihna air, entah air apa segala macam. Yang 2% itu yang berbentuk bongkahan es itu dari daerah kutub sana lah. Adi kita 1%, 1% coba bayangkan tuh 3 miliar jumlah manusia. Nah, selainnya itu kan lautan, air asin. Nah, jadi, nah, endam ya, aku pe labo beluh gedang ngerana, segelah kita, enda iajuk kita, gelah kita bisa menggunakan air sehemat mungkin, seperlu mungkin. Ula kari tempa-tempa misalna, ya, bas daerah kami, air meluber, tapi terbuang-buang dengan percuma. Mungkin di seberang sebelah Akhirnya agak kesusahan, perlu ka kita siperdateken. Gelah ula kita egois, hanya mementingkan diri sendiri. Enda me sitik bas kami nari Mamre, tambahi Mamre si debanna, bujur. Bujur Naras. Ntah lit denga kam Mamre si nambahisa? Sebenarnya enda. 1% ini, yang 1% itu apakah bersih nge kerinana, tuhu-tuhu bersih kah? Tah enggo tercemar ka nge si 1% e. Em problem kundai situhuna. Em problem. Pengalaman kami ni kundai, sanga kitik denga aku, adi lawes murau ku Sabah. Ai, mekisat aku ku Lau Belinah mbuat air mata air, Lau Sabah e kuinem. Ternyata sehat udah aku nge gundari. Air sawah itulah yang kuminum. Begitulah air waktu itu bagusnya. Jadi gundari, ai ise nge pang minum air di sawah. Enggo ipompai kerina kai tercemar kerina. Aku pe la pang nadi gundari kal. Bage ka pe pengalaman kami sanga mengungsi mbarenda. Waktu mengungsi, agresi Belanda, kami mengungsi ku daerah Siantar, 18 kilometer ku tanah Jawa. Jadi, bagenda pas, ma lit lau, kesulitan air, harus berangkat ke sungai, ke mata air. Ndauh e, bas Kampung Karo nari. Jadi, seh ibuati lau nari bage, baba ku rumah, itangger nina. Aku la merhat lau itangger waktu se. Dari dulu saya waktu masih kecil tidak mau minum air yang dimasak. Jadi kuga lau si mal dari bas Lau Belinah nari me, em kuinem rusur, kitik-kitik kin bage nge aku gelgel. Padahal waktu se macam-macam ning kalak e waktu se kan lit pemotongan manusia, zaman mengungsi mbarenda bage ka kin. Jadi aku kenca si ndai kueteh maka lit kepe manusia igelehi bas lau ah. I je maka sementara aku la minum air sungai. Maka air masak lah. Air masak. Bage me kira-kira. Jadi pentingna lau ningen ndai, kuakap enggo me ndai jelas kerinana. Janah sada nari kutambahi sitik, bahwa lau enda kan, ndai kataken maka tubuh kira mengandung sekitar 70% air. Cubaken min kurang kita minum, apa akibatnya? Ula lebe selama lit sama sekali, apa akibatnya? Ka pengalamanku kami. Lau malir melala kal. I bas kantor ah gelgel, sanga aktif denga. Cukup air. Tapi apa yang terjadi? Malas minum, malas minum, ya lupa dan sebagainya. Apa yang terjadi? Terjadilah penyakit, salah satu di antaranya adalah batu ginjal. Enggo ka kuoperasi ka. Jadi soal penyakit lebe hal luar biasa kepe gunana kepe lau enda. Ternyata setelah rajin minum ndai, mani kumat-kumat pe batu ndai, seh sagundari. Padahal ceritangku enda 40 tahun yang lalu ceritanya. Nah, gundari ginjalku ndai sehat lalap. Padahal enggo ioperasi, enggo tembak telu kali, enggo ka ioperasi. Ternyata ginjalku fungsinya sampai sekarang bagus. Erkiteken enggo ka patuh bas minum ndai. Ai me gunana gundari minum ningen enda. Secara singkat saja, untuk kesehatan saja pe luar biasa kin gunana. Angkatanndu arah Kemuhen. Nah, bujur. Salam. Salam, salam. Rangkap kal. I bas enggo bage dekahna kita la jumpa. Sitatapen pe secara virtual enda enggo seh kal niakap terakapna. Idah kami pe sehat, mejuah-juah kam kerina, segar, ya, Tuhan masu-masu tetap. Jadi berngi enda kata Dibata si enggo ndai siorati kita, iogeken kekelengenta pe ndai si jadi tuan rumah, Bengkila, bage ka pe penggejapen si enggo isehken subuk tuan rumah Moria ras Mamre, pe enggo ndai situhuna tangkas. E maka iulih-ulihi kami me kari, ya, ulih-ulihi nge enda kari lalap, tapi tek kami, akin erbuena siulih-ulihi, akin erbuena kari siinget, janah pengarapenta lit piga-piga hal si banci terus kari sidalanken ras sipelimbarui bas geluhta. Jadi, wari enda, engkai kin maka kita erlajar kerna lau maler, enda seturut dengan Hari Air Sedunia. tepatna tanggal 22 Maret si enggo lepas ndai, i bas kesepakaten kerina negara-negara anggota PBB, i bas keprihatinen kerna lau bersih i babo doni enda, i bas krisis si nialami, e maka lit me pencanangen kerna air bersih sedunia. Jadi adi menurut cataten nina, benaken tahun 93-94 enda enggo icanangken, bage me terus enda idalanken. Janah lit lalap program-program si banci menjadi capaian, i bas aras, payo bage kata Mamre ndai pengharapenta. Kita tidak akan meninggalkan air mata kepada anak cucu, tetapi kita akan mewariskan mata air kepada mereka. Sehingga yakin kita, i bas bage penting nande lau. Enggo ndai sepaham kita, sepakat kita, si alami e nyata i bas kehidupan, bahwa lau e adalah sumber kegeluhen si begitu amat penting. Bahkan adi ibandingken nde ras pangan, ndauh lebih pentingen lau bage. Adi bandingken ka nde ras listrik, padin siakap mate listrik daripada mate lau. Adi banci duana min ula ngadi-ngadi me bage, e me si idah kinatana. Engkai, sebab ndai secara fisik saja enggo teridah. Sekitar 80% tubuhta enda nina, kulata enda terdiri dari cairan air. Jadi adi kurang lau, uga pe dehidrasi, bahkan adi kila ngatakenca kesehatan pe sangat terganggu me, misalna, setiap wari kepeken normalna manusia membutuhkan air minum saja 3 liter. Gelah kita sehat, maka cuba si gejap-gejapken me. Maka menarik kang iakap kami piga-piga genduari enda keluarga-keluarga guna banci menjaga kesehatan ndai, enggo pake botol cup ya, lit kerina gelar-gelarna banna bas botol ya, apalagi ka genduari dengan menjaga jarak ya, gelah kai inemen, apa, gelasta pe ula bercampur-campuren sada si debanna, enggo gelarina kerina cup-cupna bage lah. Ca, enggo tehna sekai ukuren liter cupna ndai, ihitungna bage. Jadi nande kuakap sangat berperan, gelah adi kin anak-anak perlu persingeti, "Nakku, minum air lagi. Udah berapa gelas kam minum? Udah berapa cup kam minum?" Bage. Jadi anak-anak pun, "Oh iya ya, Mak, lit 3 liter." Jadi secara kebutuhan, secara keseluruhan nina, kebutuhanta manusia untuk seluruh aktivitas enda 60 liter per wari sekalak jelma. Janah kinatana, adi sidah ndai kepeken doni enda itepa Dibata lautan dan daratan. Benar. Dan ternyata lautan itu apa, sekitar 70% lautan dan 30% daratan. Dan di dalam lautan e, 97% kepeken lau masin, lautan, laut. 3% ngenca lau tawar, janah 1% kepeken ngenca siap untuk dikonsumsi. Adi rikutken ndai pengalamenta, bahkan nina bengkila ndai perlu jadi perenungen, jangan-jangan yang 1% itu pun situhuna enggo ka nge mengalami pencemaran rikutken pengalamenta si lit i sekelewetta. Baik ndai sinen air tanah, resapen lau si lit, atau pe sungai-sungai si mengalir. Bahkan adi genduari pe enggo mulai me, enggo canggih teknologi enda. Uga kita berupaya memurnikan kembali air-air e, alu litna penyulingen ras si debanna alat-alat teknologi, sebab enggo me kita ragu dengan logam-logam si mbue ikandung oleh lau si lit e. Semaka untuk air minum ningen e, kita enggo lebih waspada. Tapi adi untuk misalna kegiatan si deban, em si pake. Jadi betapa situhuna kritis, krisis lau. Langa adi sinen ndai mula penepaan Dibata doni enda ras uga ndai Dibata pe mbereken lau, lit lau mbelin i Eden, situhuna bias, bage ya, bias. Ndai adi sinen konsep, konteks uga lau e maler i kerina peken Eden e, janah seh pe bage kata ndai kenca enggo ipalerina kerina peken Eden, terbagi ku bas empat penjuru, nina di gambar kami enda, umpama pe kerina ku kesunduten, kepultaken bage empat penjuru minimal ari barat, timur, utara, dan selatan. Janah maler, bage maler. Janah sidah ndai, keperlun i Eden e sendiri e mekap guna manusia, guna sinuan-sinuan, guna rubia-rubia, kerina tercukupken. Bage pe terus maler ndai. Bahkan i lau maler e sendiri pe lit ka kandung-kandungen si meherga, baik e emas, si merim-merim, nina ndai. Bage me kepeken. Tapi mulihi bage kata ndai. Rikutken perkembangan populasi pertumbuhan manusia, ras lau bage pe rikut kebiaken ndai, ternyata la terpungkiri kita. Kritis lau enda genduari. Enggo krisis lauta, enggo krisis lau kita. La ndauh-ndauh, ndai pe enggo sidah e. Adi merenda, kai dari segi litna lau pe kita enggo krisis, kebersihen lau pe enggo kita krisis, bage. Mbue, e maka patut kal memang. Wari air sedoni enda, kita banci terus ipersingeti. Uga kita banci menjaga sumber kehidupen ndai. Sebab memang benar, adi kita pe enggo gundari krisis lau, apalagi ka pagi ku pudi wari enda, pasti akan lebih mengalami. E maka pengharapenta, arah Kata Dibata si ialoken kita sendah rikutken pe ras semangat Hari Air Sedunia enda, lit upaya-upayata. Nah, ndai enggo siidah gambaren e, uga kita banci menanggulangi, ya, minimal lah, ya, mengurangi, ntah mungkin menanggulangi kal secara langsung, aksesta mungkin la besar kal, tapi mengurangi misalna krisis lau. Contoh lebe, ndai enggo kataken kekelengenta e, pakailah air sehemat mungkin. Ya, sehemat mungkin. Walau pe mengucur lauta. Contoh ndai pengalaman kilari, mbue nge lau rumah. Tapi mungkin bagi kata ndai, sekelewet e kepeken bage. Maka siinget bahwa kepeken lau enda akan mengalir nge, mengalir nge kerina. Maka mari sihemat, hemat kita dengan air. Menarik ndai nina kila, bicara la ka pe bagi kondisita minimal. Lit kap lau-lau e banci denga ka imanfaatken untuk menyiram tanaman-tanaman. Kenapa tidak? Gelah ula langsung kal air bersih si banci denga ka ipake untuk hal si deban si lebih ka asangken menyiram tanaman. Jadi eme si pemena, nca si peduaken. Adi ndai siidah ka kepeken memang sumber lau, ulu lau e ja nari kin situhuna. Memang enda iakap kami me akses ras keprihatinenta bersama ras banci sisuaraken. Enggo ndai sepakat kita. Ulu lau e situhuna bas lau taneh nari. I ja nari kin e, lit kerangen biasana. Lit ulu lau. Kerangen e lit hutan, lit batang-batang kayu si akan menahan rehna lau i langit nari, me bage kin e udan. Ndai siidah donita enda, mbue lau, 97% ndai lau asin, e maka lit penguapen terjadi, e maka turun titik-titik hujan ku doni enda. Alu e me kepeken ibiasi kepeken keperlun hidupta sesungguhna. Tapi kai si jadi? Hutan pe enggo ka sirambah, atau bahkan bage kata ndai enggo jadiken lada, kai, gambut pe enggo ka, enggo isuani, kai, sawit, kerangen-kerangen enggo isuani sawit. Coba konon kak du misalna, Kalimantan Timur bisa kekurangan air. Atau kita kanak Kabanjahe, ko kak singet kerina, ya, di Tanah Karo Kabanjahe, ya, ahe, seh ke krisisna lau, bagelah. Singet nge adi anak Kabanjahe biasana berhemat ke lau. Adi ridi kai kin dua gayung godung, sekali mbasahi, dua kali nari kari bersihken bage. So, enggo sialami ke, nukur lau e enggo jadi kebiasaan kalak Kabanjahe lah. Ya, maka ja usaha erdaya lau cukup viral, me bage. Ya, jadi aku e pe jadi perenunganku, kenapa bisa ya Tanah Karo, situhuna mbue je ulu lau, tapi kenapa kok bisa BPAM ta, ya, PAM ta, jah, sangat tidak ini dengan air bersih. Adi genduari ka nina, keruh ka pe lau e, bage. Keruh lau, bicara reh pe lau, melitek nari nge ia. Kita pe mon-mon, uga nge, banci nge inem e, teta bage ngeninca, e maka enggo ragu. E maka enggo situkur Aqua, atau lit ka penyulingen, e kam ilakoken. E me kira-kira situasi krisis laut enda ndai. La saja soal ulu launa, tapi kebiakenta. Lit memang kalak memetik keuntungan. Nah, contohlah, ingan-ingan tertentu ndai siakap si la mungkin situhuna je krisis lau, tapi ternyata krisis lau. Banci jadi je lit terjadi hal-hal, ya, si perlu sikritisi situhuna, maka perlu nge. Uga kita dekat ras, adi kuta kin perlu kita ikut musyawarah, musyawarahlah. Gelah i je kai, biasana lau e jadi percakapen. Musrembang nina uga gelah kuta erban anggaren tentang air bersih, bage. Sebab e biasa, mon-mon lit pembangunan-pembangunan si la kebutuhenta. Erkiteken kai la kita mediate. Kalak ndai petik untung ngenca tena. Maka kai gelah mbue untungna, kerjakenna. Padahal mungkin kuta e perlu lau bersih. Perlu lau. Janah apalagi kan pernanden me si sangat erat dengan kebutuhan air. Maka ning kami, ayo. Adi lit kin musyawarah-musyawarah i sekitar kepling kai wilayah kelurahanta, undangna kita, rehlah kita. Sebab ning kami ndai, ulu lau e kepeken la hanya soal uga kita njagai ulu lau kerangen, tapi pe ku bas penyaluren e sendiri. Singkatnya, sentabi ari, pang me dahndu BUMN terbesar sesudah PLN sering menjadi kai, ingan kalak korupsi, oke. Tergejap kal e, bahkan genduari pe mbue komplain-komplainta karena bayaran-bayaran lau si kadang-kadang tidak sesuai dengan apa yang kita pakai misalnya. Jadi, enda me kuakap hal-hal si perlu ka di samping si enggo ndai sampaiken. Maka si peteluken, menarik, mulihi ka dengan kebiakenta ndai, lit lau udan. Si banci iberdayaken, maka kai biasana sibanlah penampungan permanen, gelah lau udan e pe banci ka nampati aktivitasta. Untuk akses, secara sederhana banci celkon. Maka si peempatken, enda pe pengalaman piga-piga jemaat kang enda petik kami, erban biopori. Ya, biopori, resapen lau si lebih cepat ku taneh, alu litna biopori, nca kita pe lingkungenta akan terjaga, la mudah banjir. La megati rusur me enda kita daerah Kota Madya Medan. Enggo jadi pergumulan pemerintahta e. Kuakap adi berhasil kari kadeta wali kotata enda menyelesaikan banjirta enda, wah, aku yakin tahun depan, periode depan pun pasti kita pilih lagi. Sebab min saja, 2 jam saja udan deras, kuakap adi daerah kilometer 7 secara umum Jamin Ginting, seh ku bas Ngumban, bage ka pe seh ku bas Lau Burah, mungkin adi Lau Burah daerahndu lang ari, tapi Lau Burah si arah LBS 3, kari April, enggo kebanjiren. Enggo kebanjiren. Jadi kai kerina penyebab mulihi bage kata ndai? Ya, salah sada enda ka kebiakenta membuang sampah, kebiakenta la memperhatiken uga kita membangun rumah-rumahta, ate-ateta saja, cara lit pe surat izin membangun kepeken kita memberiken sen, nca pemerintah pe adi enggo sibereken sen lanai ia memperdiateken uga situhuna kita membangun, lang salah sada me e nge aksesna, uga kerinana gorong-gorongta, uga kita lauta maler ku bas parik, bage. Nca uga ka parik ras si debanna, jadi begitu kompleksnya memang soal lau enda. Tapi ning kami ndai, si banci minter sitanggulangi, ayo kita tanggulangi bersama. Adi si lebih asa si ndai, adi lit kesempaten tah lewat musrenbangta bage pe adi lit ka akses si lebih tinggi, sikerjaken ras-ras. E maka sisuani batang-batang kayu i sekitar rumahta. Seandai enggo terbukti, ketika lit je resapen lau si lebih, asangken la lit je resapen lau, uga pa pe lau taneh, kami pe pengalaman enggo sumur bor i kuta kami enda kila, tapi kami rawa-rawa mberenda kuta enda. E maka rumah enda 29 meter maka jumpaken kami lau. E maka 29 meter e pe adi untuk minemen, la banci, la sehat. E maka kami harus kang nukur lau bage. Jadi enda me kondisita. Gundari saja kita enggo mengalami, apalagi ka ku depan adi la kita menjaga. Ya, jadi berngi sendah, enda me iakap kami sitik si banci sehken bagi kata tandai kerina, uga sisadari kal kebutuhen lau e. Janah memang pengalaman e, enggo ergan Aqua ngasangken si deban-si deban, tapi bage, Aqua sebotol 600 mililiter enggo ergana 5.000 gundari, apalagi kandu ke masa depan. Jangan-jangan, ma bage, adi la kita mawas genduari, adi la kita menjaga, ntah man tukuren pe pagi la lit adi aku. Enca kita tropis, beda ka sitik ras kalak luar daerah-daerah si la tropis. Kita ridi saja enggo butuh dua kali sada wari. Kebutuhan akan air pun jauh. Langa di kekelengen-kekelengen enda ka misalna me, ntah pernah ka ke luar negeri, la ka bagi kita enda ke misalna, lidi pe ia, la tiap wari ridi. Banci la ia tiap wari ridi. Sekali seminggu pe la masalah sebab la ia keringaten. Nah, jadi soal inemen ndai pe, adi sidah negara maju enda, enggo mampu ia, ya, menyuling air laut itu pun untuk menjadi air yang siap untuk diminum di mana saja. Contoh la ita ndauh-ndauh ku piga-piga ingan saja bas Indonesia enda me, bas Lau Keranah nari pe kita enggo pang nginemsa, erkiteken enggo lit i je penyulingen-penyulingen si nilakoken. Maka ate kami, memang hikmat ibereken Tuhan nge lalap i bas tantangen, saja si banci denga sijaga, sijaga. Gelah sungguh-sungguh ke masa depan anak-anakta, keleng kal ka ate nandeku mbarenda ras bapaku mbarenda kami tena kerina. Sebab tetap tersedia kebutuhan hidup si iperlukenna. E maka labo duit pagi si warisken man bana terjeng ngenca, oke? Tapi kebutuhan geluhna. Soalnya pe kari duitna la lit lau man inemenna dah du, lo tuhu e. Duit ndai lo terpan bagailah. Maka anak-anakta, kita butuh air, sibayangkenlah e, uga kita banci menjaga lau. Bagi Tuhan ndai si tuhuna enggo mbiasi, janah ternyata memang bias nge, adi la kita rangap ras mikirken dirita sendiri. Tuhan masu-masu, malem ateta, sijaga alamta, sijaga lau. Bujur. Bujur. Sue ras bahan oratenta, kai bas. Coba, Bu, seperti itu, karena sekitarnya itu banyak perusahaan-perusahaan yang untuk investasi, limbahnya itu belum sesuai standar internasional untuk pembuangannya atau pengolahannya. Ditambah lagi kita lihat semua hotel-hotel berbintang. Jadi, ya, lambat laun memang seperti yang kita bicarakan, air yang betul-betul bisa dikonsumsi minum itu tidak bisa seperti itu lagi. Nggak akan ada lagi yang bisa. Jadi, penyakit ya bakal untuk negara kita ya terus seperti itu, untuk kandungan ya yang menghancurkan ginjal terlebih ya itu pasti kita nomor satu dianggap nanti. Ya, tapi gimana lah, mudah-mudahan ya ke depannya mungkin dengan teknologi ataupun pemerintah mungkin memperketat soal semua itu bisa berdampak. Selain yang kita bilang tadi, ya secara kecil kita juga diperkenankan atau diminta kepada kita semua, ya di rumah tangga lah dulu contohnya, ya haruslah kita memang, contohnya kalau kita tidak perlu memakai air ya, bagi nina enggo Murian dia tu pe Mamre si enggo erbelas lebih pertama, simateken lau, adi la kita perlu pemakaian secukupnya. Terus, ya, kita kurangi penggunaan bahan kimia si banci erbanca lau tercemar. Ya, kita sekarang pun banyak yang di antara kita, Moria atau Mamre yang mungkin berdasarkan petani atau apalah pekerjaannya, ya, itu kita lihatlah kalau memang tidak diperlukan kali untuk menggunakan bahan kimia seperti pupuk atau racun untuk tanaman yang apa, ya, kita gunakan yang alami. Tapi memang kita lihat pun secara kasat mata, orang semua berlomba-lomba untuk menggunakan hal itu. Karena kalau nggak begitu, kandungan tanah atau apa semua sekarang sudah tidak subur. Jadi ini masalahnya sudah kompleks, bukan lagi satu sisi. Nah, terus, ya, sampah. Ya, untuk di masyarakat, ya, kita membudayakanlah jangan membuang sampah ke sembarang tempat atau ke selokan atau ke Lau Maler. Yes, kita lihatnya memang di mana-mana pun, ya, di mana tumpukan sampah, kalau nggak tahu tempatnya di mana, ke sungai. Nah, memang itu kenyataannya secara realita. Memang kita lihat di mana-mana kan memang dikeruk pun sungai itu yang ada isinya bukan pasir, sampah yang lebih banyak yang mau dikorek. Nah, Pemko Medan pun terus-terusan seperti itu. Kalau ada kegiatan mengurangi banjir katanya, keruk selokan, keruk parit di mana-mana setiap kecamatan, ya hasilnya kita lihat memang sampah semua rata-rata di selokan itu, bukan ada yang lain. Jadi itu yang masih budaya sama kita. Jadi memang mindset yang satu itu susah kita rubah. Di mana yang aman, buang aja ke situ bage. Nah, itulah yang maunya kita sadari. Terus secara sanksi pun kita tidak sama seperti di luar. Kalau di luar negeri sana mungkin duduk saja pun kita ada sampah sembarangan kita buang, udah didenda. Bukan lagi ribu, ukuran rupiahnya udah ratusan ribu satu plastik sampah saja. Nah, kita kan belum bisa kita terapkan seperti itu. Jadi memang sudah, ya, sudah dari arus, dari ulunya kita berubah semua, bage maksudna. Terus ada nari si disuruh pengurangan ke penggunaan plastik. Sekarang sudah mulai terapkan setiap kita belanja di Indomaret. Di Indomaret itu kalau belanja kita dipertanyakannya, "Ibu mau menggunakan plastik, tambah biaya 1.000." Ya. Jadi di situ maunya kita berpikir, itu artinya maunya jangan kita menggunakan plastik itu lagi karena itu biayanya ada. Kalau bisa ya dari rumah dibawa aja kantongan yang ada sebelum belanja, begitu maksudnya. Tapi mohon-mohon lah, Bu, ingat ya, ya udahlah tambahkan 1.000 pun nggak apa-apa, yang penting tambah plastiknya, kayak mana pula bawanya ini, ninta ka. Jadi ya semakin menumpuk sampah yang ada plastik tadi di rumah, kantongan plastik banci kari sada plastik kresek atau plastik asoy, bagelah ia. Terus, ya di sekitar rumah kita itu lagi salah satu, ya kita usahakanlah menanam ya satu dua pohon, gerakan 1.000 pohon nina gundari, gundari nina lanai 1.000, enggo 1 juta pohon. Gerakan 1 juta pohon, ya kalau bisa satu pohon satu rumah diusahakan. Tapi kadang-kadang gitu pun kita bilang, ya mana gerakan satu pohon? Adi rumah pe ukurenna jem ia kerina maksudna. Nah, di situ halaman, di situ kamar, di situ semua. Jadi ya itu pun dari syukuri ninta ka. Jadi ya itulah maksudnya sama-sama di situ masalahnya ini memang termasuk udah kompleks. Terus ya, lit misalnya kita banci ka muat bagin, kan ada sebagian komunitas, komunitas peduli lingkungan. Kalau nggak bisa kita ikut karena mungkin kesibukan, ya ikutlah kita berdonasi. Masih syukur kita rasa masih ada orang yang peduli untuk lingkungan ataupun alam negara kita ini yang masih turun, ada yang dari luar ataupun dari mana. Jadi kan butuh bantuan donasi juga, ya kita salurkan. Enca, kuakap enca si banci si utama. Bujur man banta kerina, enggo semakin kita iperkaya, ipebayak kita i bas pengertinta, kerna si jadi oratenta berngi enda. Penungkunen Mamre tandai, i ja kin Eden e. Jadi memang benar ya. Situhuna adi singet ribuan tahun, enggo me enda lit mbue perubahen. Jadi menurut arkeologi, Eden e i Mesopotamia, si genduari enda isebut Irak. Jadi ya, di Laut Efrat ras Tigris e tetap lit nge sekitar Teluk Persia. Je ia bage me kira-kira sederhanana. Tapi memang pasti Eden yang dulu, yang awal penciptaan itu pasti enggo mbue perubahan-perubahan. Bage pe doni i ja kita tading enda dan mbue nge mengalami perubahan. Tapi enda me iakap kami sitik data. E maka arah kai si enggo ndai isehken, si enggo sijabap kita pe benar ya, bahwa seluruhnya lau si lit bas peken Eden e mbiasi kerna keperlun makhluk hidup, man manusia, bage pe sinuan-sinuan ras rubia-rubia si lit i je, janah kepeken la hanya terjeng e, terus ka pe ngepari kerinana ku bas empat penjuru ndai. Jadi, sumber kehidupan tah mbiasi, mencukupkan kerina keperlun. Ya, maka bagin si peduaken ndai enggo jelas kal nina ndai dokterta, ya, kami memang benar ya, dari segala aspek, mulai dari lingkungan lokalta, seh ku bas masyarakat, bage pe kai si banci silakoken. Baikkah banci silakoken secara langsung atau pe enda dalam bentuk tidak langsung, tetapi si paling penting kita kerina enggo sungguh-sungguh mengidah ras sangat menyadari bahwa pelestarian lau, ulu lau, sangat penting. Nah, jadi kai si banci sikerjaken, minterlah sikerjaken. Adi Muria ndai ngatakenca mulai dari edukasi anak-anakta, ya, iakap kami memang benar. Uga kita ngajari anak-anak, bage ka pe terus kita neladankenca, bage ka pe ndai i bas hal si lebih luas. Baik ndai, ya, si inget ari uga kita mengurangi pencemaran lingkungan, menghemat air, bage ka pe rikut ras adi nehken ndai uga kita melestarikan, adi la kita banci secara langsung, banci kita berdonasi, ya, enda me iakap kami sitik. Jadi, bujur i bas kerina si enggo isehken, enda sungguh-sungguh iakap kami memotivasi kita ras terus mpersingeti kita kerna uga kita njaga lau. Bagi usur ndai si ulih-ulihi, keperlun lau itu utama, janah siarapken memang terus enda banci lit lau si ikonsumsi guna kebutuhen hidup kerinana makhluk i tengah-tengah doni enda. Bujur. Kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu virtualta si pebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si mulia, si erkuah ate ras erkeleng ate man kami. Bujur kal ikataken kami man bandu, PJJ secara virtual i tengah-tengah sektor Lau Burah Simalem sada enda, enggo banci lakoken kami. Katandu pe enggo seh man kami kerina, pelimbarui kami, pegegehi kami, dingen persingeti kami tetap, maka uga kami harus njagai lau maler, lau bersih si lit i tengah-tengah kegeluhen enda, seh maka alu e pe akan lebih terjaga kehidupen kami ras keberlangsungan kehidupen seh ku bas anak kempu kami. Bujur Bapa, bage tetap keleng atendu, si tetap nambah-nambahi kemalemen ate kami, i bas kerina kai si niperluken kami si tetap icukupindu. Bage pe tole penangkih kami pertoton kami, i bas perdalinen perpulungen jabu kami enggo ka pe ndai pepulung kami persembahen kami. Tek kal kami persembahen enda pe i bas pasu-pasu Tuhan, guna beritandu si meriah. Janah si tengah tading i bas anak-anakndu pe, meriah ukur kami, ipakeken kami enda ikelola ras ikembangken kami, sentudu ras peratenndu, seh maka tambah-tambah pe igejapken kami kesangapen, bage pe tetap mermulia Kam Dibata Bapa kami, i bas kerina pemere-pemere si ialoken kami ndur Kam nari. Bage pe tole penangkih kami pertoton sapat kami. Kekelengen kami si menjadi pelaksana ntah pe tuan rumah i bas berngi enda, e me kap kekelengen kami Bapa Andre Sembiring Meliala, Tuhan masu-masu keluarga enda, tambah-tambah kerina si mehuli si isehkenndu ku tengah kegeluhenna, tambah-tambah ka pe keriahen ukur ras kemalemen ate, terkhusus pe kerna kesehaten, tek kal kami, Tuhan tetap masu-masu, i bas anak-anakndu pe tetap berupaya ras menjaga kesehaten arah kerina aktivitas kehidupen. Bage pe kerina dahin usahana pe Tuhan masu-masu, anak-anak kerinana si ndauh ras si ndeher, terus pe ku kempu-kempu, Tuhan tetap masu-masu. Terlebih pe tambah keriahen ukur, wari sendah kekelengen kami, bibi kami, Nande Andre beru Perangin Angin, enggo genep umurna 66 tahun. Bujur Bapa, tambah sia kekelengen kami, e tek kal kami, ertambah-tambah ka pe tetap keriahen kemalemen atena, tambah-tambah ka pe ergegehna ia tetap gejapken kiniulin Tuhan i bas kegeluhen. Seh maka kai si tole nari banci ilakokenna pe, terlebih i bas pelayanen subuk i tengah jabu, bage ka pe tengah-tengah gereja, ngasup ia tetap dahikenca. Kam si mereken umur panjang man bana, sehat mejuah-juah ia, janah tetap ia jadi penggurun man kerina anak-anak, bage pe terus ku kempu-kempu. Bage pe, i bas wari si pepagi, kempu i tengah jabu enda e mekapken Marta Lidia beru Milala, enggo ka genep umurna 12 tahun. Tuhan, tek kal kami, i bas bertambah usia kekelengen kami, bertambah iman percaya, kedewasaanna pe semakin akan teridah, janah ia pe tetap tutus atena i bas tugas tanggung jawabna selaku anak sekolah, idatkenna kai si jadi sura-surana, orang tua pe terus banci nehi kai si iperlukenna, bage ka pe membimbingsa tetap erkemalangen man Tuhan. Enda pertoton kami kerna keluarga kekelengen kami, Tuhan tetap si termulia ras tetap jadi pujin i tengah-tengah jabu senina turang kami enda. Bage pe reh pengendes kami, ibegi kami berita kekelengen kami Nande Bobi, si genduari opname i Rumah Sakit Mitra Sejati. Tuhan, mindo kal kami, pasu-pasu Kam kerina upaya perawaten tambar bage pe pangan inemen si isehken man bana, seh maka ia pe pedas madan pinakit erleka. La ia si pusuh ukurna, kiniteken pengharapenna tetap man bandu. Bage pe kerina keluarga si ngadep-ngadep, tetap sabar, bage ka pe megenggeng i bas ngarak-ngarak ras ngadep-ngadep kekelengen kami. Kai si niperluken pe tek kal kami, Tuhan si ncukupisa. Toto pe kami kerna kerina kami si ras i bas perpulungen kami PJJ berngi sendah. Tandaindu kami pribadi lepas pribadi. Ietehndu kerina kai si lit i bas kegeluhen kami, la lit kai pe si terbuni. E maka mindo kal kami Bapa, Kam tetap si ncukupi kerina keperlun e, Kam tetap si mereken kesehaten pe man kami, bage ka pe rikut kai ka si jadi toto perjuangen kami. Tuhan, tek kal kami, Kam Dibata Bapa kami si tetap encukupken kerinana. Bage pe, i i bas geluh jabu-jabu kami, anak-anak kami si kitik lampas mbelin, si enggo mbelin pe kerina tutus i bas persekolanna, pendahinna, bage ka pe rikut si sangana ndarami dahin, atau pe anak-anak kami si kin enggo arusna ka jumpa ras temanna nggeluh, e pe kerina tetap iendesken kami ku bas kuasa keleng atendu. Anak-anak kami, generasi-generasi muda si tangguh menjadi berkat i tengah kehidupen. Bage pe man kerina orang tua kami, si enggo iberekenndu umur panjang, malem atena, i bas umur si gedang e pe tetap igejapkenna keleng ate Tuhan, janah ia pe tambah-tambah kiniteken pengharapenna, bage pe ngasup ia jadi penggurun man kerina anak-anak terus pe ku kempu-kempuna. Endesken kami kerina orang tua kami. Kerina pe pertua diaken kami si ngelai i tengah-tengah sektor enda, Tuhan masu-masu, rikut pe ras kerina keluarga, nora naras bage pe ras anak-anak. Kai si niperluken pe tetap tercukupken, pelayanen si ampekenndu pe i bas tambahna tanggung jawabna, tambah ka pe pemere-pemere Tuhan si tetap erbahanca malem atena. Dahin e pe kerina banci iaturkenna, malem atena, malem ate perpulungen, termulia Tuhan si isembah kami. Rikut pe ras kerina pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus Moria Mamre, bage ka pe ras anak-anak kami Permata guru KAKR kami. Pasu-pasu kerina aronndu e Tuhan, i bas erdahin, i bas peken anggurndu, jabu-jabuna pe kerina tetap malem atena, seh maka arah kerina kai si nidahiken pe teridah kemajun-kemajun i tengah-tengah perpulungen. Bujur Bapa, senina turang kami pe si enggo ngaturken perdalanen PJJ virtual enda, tambah-tambahindu lalap keriahen ukurna, kemalemen atena, kepentarenna, seh maka ku lebe wari enda pe banci denga ka iaturken perdalanen perpulungen kami, ntah pe pelayanen-pelayanen si niperluken kami bagenda rupa. Enda me dage toto sembah kami, i bas kami kari sirang secara virtual enda pe, Tuhan masu-masu kami, istirahat kami pe, tetap kami ikawalindu ras ijagaindu, entabeh mata kami tunduh, wari pepagi pepedakkenndu kami, ialoken kami wari si mbaru, idahiken kami ka kerina dahin-dahin kami, bagi si enggo iaturken man kami. Alemi kami i bas kerina lepak kami, Tuhan. Metunggung kami igelari anakndu, sebab ipindoken kami enda i bas gelar Tuhan Yesus, si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami i dur si elat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur, mejuah-juah, selamat malam.